Nyob zoo sawv daws, qhov video no ces yog kuv xov xwm thaij tias nyob teb chaws Amelikas no laj thab npas ho pab me nyuam li cas, hais txog ntawm zaub mov noj rau lub sij hawm COVID-19 no. Nyob teb chaws Amelikas no ces laj thab npas ib lub vas thiv twg ces ib tug me nyuam tau ib lub npov khoom noj. Ces kuv muaj plaub tug me nyuam kawm ntawv, kuv cov me nyuam lawv laib plaub lub npov khoom noj. Ces peb yuav qhib saib hais tias seb khoom noj no muaj dab tsi nyob hauv. Laj thab npas twb pib pab puag thaum lub 3 hlis ntuj los na, ces tam sim no twb yog lub 7 hli ntuj thiab os. Ces me nyuam yeej tau tau lawm tab sis mas ho tsis muab thaij kom txhua txhua vij hais tias seb yog zoo cas, ces hnub no ces ho yuav rov qab los thaij dua hais tias seb yog dab tsi. Ces nyob lub hnab no yog waffle, cov no yog qhob cij, qhob cij koj muab ci kom sov ces noj. Ntawm no yog qhob cij thiab na, cov qhob cij no ces yog muab pleev rau cov cheese spread no ces koj noj ces muaj ntsis qab zib tsawv. Dhau ntawm nyob lub hnab ntawd ces muaj qhob cij ntxiv thiab, tab sis cov no yog qhob cij qab zib na. Koj cia li tev noj ces noj ces nws yeej qab zib. Peb cov ua Meskas hais ces tias yog muffin na, ces qhob cij ci os. Ces tag rau lub hnab no lawm. Ces lub vij no los yog lub vas thiv no lawv muab tau ib pob me nyuam txiv lws suav thiab. Cov me nyuam txiv lws suav no koj noj nyoos nws muaj ntsis qab zib thiab os. Ces koj noj ces muaj ntsis qab zib ces tau noj laj siab kawg thiab. Ces nyob lub thawv no ces lub vas thiv no ho muaj ib pob taum. Cov taum no ces koj muab kib xyaw nqaij noj los qab, koj muab hau ua zaub tsuag los yeej qab thiab na. Ces nyob rau lub hnab no ces lawv ntim tej pob me me no, cov no ces yog dib pag na, dib pag qab zib kawg. Cov dib pag no lo lus Meskas ces muab hu li honey dew. Honey dew no ces txhais tau hais tias yog cov dib pag zib ntab, cov muab hu li dib pag zib ntab vim tias nws qab zib. Ces nyob rau lub hnab tom ntej no ces ho muaj ob lub pizza, cov no ces yog cheese pizza. Tej zaum lawv muab pepperoni pizza, tej zaum lawv muab cheese pizza. Lub vas thiv no ces lawv ho muab cheese pizza. Cov no koj mam tau coj mus ci os, koj tseem muab ci, nws muaj ntsis zaub qhob cij tseem tsawv, koj muab ci ces koj mam noj. Ces pob no yog ib pob nqaij thiab mov, nqaij qaib mov, ces pob no yog pob kua, koj muab ywg koj cov nqaij qaib thiab mov ces koj mam noj, tab sis muab rhaub hauv microwave los qhov cub kom nws sov ces koj mam muab sib tov sib do ces noj, nws yeej qab kawg thiab. Ces no yog sandwich, turkey sandwich los yog lus Hmoob ces tau ntshe muab txhais tau tias yog qhob cij xyaw nrog nqaij qaib cov txwv no, turkey yog qaib cov txwv, ces yog hom nqaij ntawd. Ces no ces yog hu li pasta no na, pasta ces yog, cov no ces yog khoom es lawv muab cov fawm ua, cov no yog ib co kab fawm, kab fawm ces lawv muab tov nrog ib co nqaij zom thiab ib co kua, muaj ntsis yog koj muab xam ces muaj ntsis zoo li qhob poob tseem tsawv, qhob poob Mes Kas muab hais. Ces koj muab rhaub kom sov ces koj cia li noj li no xwb, no lawv yeej ua tau tiav tiav tib si hauv no, nws yeej siav siav tib si thiab os. Ces pob no ces hu ua macaroni and cheese no na. Macaroni cheese no ces cov lus Hmoob ho muab hu cas, Hmoob tsis muaj lo lus macaroni and cheese. Cheese no ces yog lawv muab kua, cov cheese no mas lawv muab kua me nyuj ua. Macaroni ces zoo li ib co fawm Mes Kas tsawv na, ces yog macaroni and cheese. Ces ho nrog rau pob no thiab, Pob txiv no ces yog muaj txiv moj kiab, muaj txiv apple, lub no yog apple, ces lub tom no yog lub pear, lub no tsis apple, lub no yog pear. Ces lawv yeej muab ib hnab txiv no thiab. Ces txhua txhua zaus ces lawv yeej muab kom li yog ob peb pluag mov na, ob peb pluag mov li. Ces kuv cov me nyuam me ces lawv twb tho tho noj ua khoom muaj ntsis puv tsav lawm thiab. Tab sis nyob rau lub thawv ntawm no tag li no ces muaj cov khoom noj no. Tsis tas li ntawd los yog hais txog yam yus haus na ces lawv muab mis nyuj thiab. Tab sis mas mis nyuj ho tsis muab tso lub thawv no lawm, mis nyuj ces lawv muab ntim hnab txawm ces ho tsis thaij mis nyuj rau nej saib, tab sis mis nyuj ces peb sawv daws yeej paub mis nyuj zoo li cas lawm. Ces tag no na ces nyob teb chaws Amelikas no ces laj thab npas yeej pab khoom noj rau me nyuam na, cov me nyuam kawm ntawv ces lawv yeej pab. Khoom no ces pub dawb xwb, yus mus nqa. Nyob ntawm qhov chaw kuv nyob no ces yuav tsum tau mus nqa cov khoom noj no. Ho tej qhov chaw txawv nroog lawm no ces lawv ho thauj tuaj rau yus tsev. Tab sis mas qhov chaw kuv nyob no no ces yus tau mus nqa. Ces lam thaij li no rau nej saib xwb os, hais tias nej thiaj paub tias nyob teb chaws Amelikas no thaum muaj lub sij hawm muaj COVID-19 no lawm laj thab npas ho pab me nyuam li cas. Ua li kuv hais puas tag os, laj thab npas twb pab puag thaum lub 3 hlis ntuj los na, 3 hlis ntuj 2020. Ces tam sim no ces twb yog lub 7 hlis ntuj 2020 lawm na, ces twb pab tau peb plaub hlis no thiab. Ces thaij li no xwb.